Di Phulam Ding ka chilenga towar kilometer prialong ke do rong pangthira rong along hemrit ki primate eviction alo kapali thuajok rong pangthira rong aratum ka chesong kedam tangning kan surhini ra krip honing kan di Phulam Ding ka chilenga towar kilometer prialong ke do rong pangthir parong cheseng ponsi don thom ke proposu se a hemarit pathir ponsi biribi thung chipang chupon klongklanglo Sorkar pen meri hing punoi barpi barso hem punon la pen voter ID avar site ame longdun edlo bon tala pusona porhut sorkar pen hem ki primate eviction hukuma lo kapale ajok hadaga rong ratum ningduk chipi ponsi kedam tang preni pioneer kebarni rong isi aklimang phar thur pak pen kachesong padupondo CM hasamye chuningri thulo Asi alang litum ni litum panang dak nang apa dolong tip ji pan seni tum ge chuning rilo la pe ni litum bangke la dak pe na bangke thur thek thelo la seni hala so staminang chak pa me ni litum ta ining ekdom insam jin lo CM sar pan sita me ba la anang kang hon pon nanga jin so pon lo karbiara ta pan pa lang li hada konsil long nang ke hang hosita me ni litum pan karbiara pusi nanga ching hon pon lo dei pusta ala ananta alang li nang chak dut la seni litum bangke la senang litum ispuda long chido da moy kuma ni lining thelo ama sin tu ma chido thiblo la sin nona bangke ni litum la dak pe na bangke chiterek thek thelo kedam tang apor sita me ke AC long memorandum ta pidam lo sita me ke AC kachare tum thang nata nang klem pipe la so pen aphi rusemson sing intia mir biria long sita me thur pak pen chesong lo bangsu ga chesong hut CM ame thama chi council long nili tuma phan nang hang lapsi la bangso rong ke nang tum ningarong pen dulong popusi nang chechak ton lo bonta nilitum aphan puthot eviction alo nangkapali thuro ka bangke nilitum manghu pronglo atumi isia abirta ke bang thu bangala lo tensing rong pi joint secretary KAC in charge land and revenue ahin pen eviction notice alo nangapale bangke 23rd September si letter issue lo alo nangkele bangke atumi ama sinil tumta chemang hu thuak lo ke dolong lo siputi akor notice eviction phanang le turham angke Nona por natsi damalang nilitum Bangladesh pen le kevangkali lasikang hon kan jin so pen nilitum aphanta nanglang pontha pusi CM aphan alang litum kachuning ripa dupon nilitum ke non ladak ke duprong osomar lo charli atum andame havyarli exam ta sulibom ningkan ibeng sarlang ta lasi non exam sarlang dobom apor hut jongsi eviction bodi nilitum kisung tactic apor lasi nilitum phan nilitum Bangladeshi pen ke bang kali la pen ke kaprek dadadak along ri pen ke bang thali methang kar benglong khai methang kar bia khai mat la si nilitum kona si damlang nilitum kisung tactic nilitum longle ka bia rat side se ladak doprong la si News report Karbiang Live